11 din National Highway road block khlai phuru Manik Sarkar Mukhyamantri ni police, Assam Rifle, CRPF, BSF, TSR, burum burum rohorwi norokni o andolon wngya, abo chwng saka level ni hoite instruction rohorjakha, norokni o andolono dakti dakti ma rosonai hwnwi nai chini sakao thangwi pressure rwi tongwi. Aphuru puila gate Champaknagar ni puila ni gate o, bridge slab rok ni o puila ni gate o, soto soto youth rok no bwskango basa rwui, jodi norok jodi bumani okni achaiwi jodi bumani khaklani dudh chawi torwi tabuk norokni yago sorkarni silai yapharjak, norokni jodi dom tongo wngkha khe ani siklarokni ukoro norokni silaini guli kogwi phunukdi hwnwi nai chwngbo National Highway block o 11 din lagatar andolon khlai phuru. O andolonni itihas. Erpore phaijakha Citizenship Bill Amendment 2016 ni bill. Citizenship Bill Amendment no twiwi ADC bondo kokha, sara Tripura o road block khlaikha, aphuru CPM ni cadre rok bai soto soto chini youth ni sipai rok, youth ni supporter rok bujagwi tokjagwi kebo GB o sogwikha, kebo district hospital o sogwikha, kebo yak baikha, kebo yakung baikha, kebo bokhorok baikha, bokhorok phatikha. Nipen Tripura kwthwi no se chwng kwthang khlai tubui phaisio. ILS hospital o twlangwi. Sabrumni ang muitu mano prai 19 jon. GB ni trauma center o aswk borok bwsa kwlaijak haino floor sakao. Chennai bo kwrwi, nainai bo kwrwi, doctor bo kwrwi, nurse bo kwrwi. Jotono bokhorok phate baijak, yak baijak, yakung baijak. Abono samal rwnani swkango Gondasorani teibo burum saka phaijak kha 30-40 jona kasa kasi waisano burum bwsa. Matro chini Citizenship Bill abo Tiprasani thani bo Tripura o lagu ma khlaiya hwnwi Kendra Sorkarni birudde andolon khlainani thangma bai se oroni GMP ni neta rokni yago, CPM ni yago bujagwi tokjagwi hai khe waisano kwta. Nipen Tripura 32 ta bua tongmani bo bebakno bai thangkha. Beer bottle bai se bukhugo. Haino sukjak su, haino sukjak su. Ei Nipen Tripura no Da Balaram Debbarmani wak manwi tongthani bo, wak manwi no phalwi emergency ILS hospital o twlangwi bhorti khlai se bono tabuk boni bihik bwsa nukhungno twi tabuk mwchangwi tongwi mano. Erpore long march khlai rikha. Long march khlaimani Dharmanagar ni hoite Agartala, Agartala ni hoite Sabrum thuk. Koidin ni nangkha. Aswk yakung bai himlai himlai borok rokni nogo thangwi socheton khlainani. Chwng Tipraland andolon khlaio. Tipraland chini bagwi nango. O Tipraland sara chini chwrairokni bobishyot agami dino nirapotta tongya. NC Debbarmani netritwe IPFT ni daboroni symbol bai, youth IPFT ni o mwsani symbol bai khlaiwi sara Tripura o ongkhorlaikha, gamsa kisi kanlaiwi, juta kisi kanlaiwi. Aswk borokni kolom twi, aswk borokni andolon, aswk borokni mwktwi, abono hothat seklai bahai khe nodi o bisorjon rohornai.